Ignacy Krasicki, Gołębie. Dwa gołąbki razem żyły i szczęśliwe sobą były. Jeden się zwał Bezendek, Newazendek drugi. W jednym jadły korytku, z jednej piły strugi. Razem po polach bujały, razem do domu wracały, zgoła czy wieczór, czy rano, zawsze je razem widziano. Nie masz w świecie rzeczy stałej, zażyłości poufałej. Nie najdłuższe było trwanie, mimo prośby odradzanie. Bezendek chciał świat odwiedzieć. Uprzykrzyło się na miejscu siedzieć i poleciał. Miło było. Co obaczył, to bawiło. Gdzie siadł nowe widowiska, wtem, gdy już noc była bliska, a odpoczął sam, gdzie nie wie, usiadł na drzewie. Nadeszła burza, grad i ulewa. Spuścił się z wierzchołka drzewa. I tak jeszcze gorzej bywało, wspomniał więc sobie, jak miło spokojnej chwili używać, w gołębniku odpoczywać. Po smutnej porze nastały zorze, deszcz, grad, grzmoty ustały, skroś przemokły, zmartwiały. Widząc już rzeczy postać okazalszą, otrzepawszy skrzydełka, wziął lot w drogę dalszą. A gdy coraz nowymi widoki się cieszy, postrzegł, że ktoś za nim spieszy. Był to jastrząb, w pędzie lotny, gołąb wzrostny. Jak mógł, uciekał. Wtem orzeł z góry, straszny pazury. Padł na jastrzębia i gdy walczyli, korzystając z dobrej chwili, przecież tę miał pociechę, iż się dostał pod szczechę. Nazajutrz, gdy dzień nastał pogodny, letki bo głodny, postrzegł gołębia, a on się pasie, i to zda się. Pomyślał sobie, wiedz się z nim wita, sprawa obfita. Potrzebna zdrowiu na pogotowiu, niedługo myśląc, ją się dojadła. Wtem sieć zapadła i wraz z kolegą został w więzieniu. Gdy więc w srogim utrapieniu płakał wstroskany, postrzegł, iż tamten był uwiązany. Więc mu złorzeczył. Mądry po stracie. Au, nie krzycz, bracie, płacz tu i krzyk nie pomoże. Jakeś wpadł, tak i siedź niebożą. I mnie się przydało. Lecz poweźmy myśl wspaniałą. Kto wie, czy wspólnie nie będziemy wolni? Jakoż tyle pracowali, iż się z węzłów wydostali. I każdy w swoją poleciał stronę. Bezendek kontent, iż miał ochronę. Nie mówiąc nic nikomu, powędrował do domu, już widział z bliska miłe siedliska. Już do swojego domku się spieszył, gdy strzelec skrzydło strzałą wskroś przeszył. Wpadł w studnią i ostatnią ginęła otucha. Szczęściem niespodziewanym studnia była sucha. Więc kiedy się ocucił, a do lotu jak powrócił, a raczej gdy sił zdobywał, ponad ziemię podlatywał, pełen wesela. Znalazł dom i przyjaciela, a doznawszy, jak podróż i trudni smuci, przysiągł, iż więcej do niej nie powróci.